je m'appelle Greta et je fréquente la terminale au lycée Vittoria Colonna d'Arezzo, cours Isaac. Comme vous savez, la pandémie coronavirus a radicalement changé nos habitudes quotidiennes. Cependant, l'école ne s'arrête pas et les étudiants de la 5e L sont heureux de vous présenter certains des plus beaux poèmes étudiés en classe. Nous vous souhaitons une bonne écoute. Tu regardes les yeux pleins de larmes, ces pauvres migrants. Ils croient en Dieu, ils prient les femmes à leurs enfants. Ils emplissent de leur odeur les halls de la gare Saint-Lazare. Ils ont foi dans leur étoile, comme les rois mages. Ils espèrent gagner de l'argent dans l'Argentine et revenir dans leur pays après avoir fait fortune. Une famille transporte un édredon rouge comme vous transportez votre cœur. Cet édredon et nos rêves sont aussi réels. Quelques-uns de ces migrants restent ici et se longent, rue des Rosiers ou rue des Couffes, dans des bouges. Tu es debout devant les zincs d'un bar capoulé. Tu prends un café, à dessous parmi les malheureuses. Tu es la nuit dans un grand restaurant. Ces femmes ne sont pas méchantes. Elles en des ici cependant. Toi-même, la plus laide, a fait souffrir son amant. Elle est la fille d'un sergent de ville de Jersey. Ces mains que je n'avais pas vues sont dures et gercées. J'ai une pitié immense pour les coutures de son ventre. J'humilie maintenant à une pauvre fille au rire horrible ma bouche. Tu es celle, le matin va venir. Les laitiers font tinter leurs bidons dans les rues. La nuit s'éloigne, ainsi qu'une belle métive. C'est Ferdine la fausse ou les halles attentives. Et tu bois cet alcool brûlant comme ta vie que tu bois comme un eau de vie. Tu marches vers Auteuil, tu veux aller chez toi à pied, dormir parmi tes fétiches d'Océanie et de Guinée. Ils sont des Christ d'une autre forme et d'une autre croyance. Ce sont les Christ inférieurs des obscures espérances. Adieu, adieu, solaire coup coupé. Demain de l'aube, à l'heure où blanchit la campagne, je partirai, vois-tu. Je sais que tu m'attendes. J'irai pour la forêt, j'irai pour la montagne. Je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Je marcherai les yeux fixés sur mes pensées. Serrez-moi au dehors, sans attendre aucun bruit. Seul, inconnu, les deux courbés, les mains croisées, tristes, et le jour pour moi sera comme la nuit. Je ne regarderai ni l'or du soir qui tombe, ni les voiles au loin descendant vers Harfleur. Et quand j'arriverai, je mettrai sur la tombe un bouquet d'œufs verts et de bruyers en fleurs. Les cancres. Il dit non avec la tête, mais il dit oui avec le cœur. Il dit oui à ce qu'il aime, il dit non au professeur. Il est debout, on le questionne et tous les problèmes sont posés. Soudain, le fou rire le prend, et il efface tout, les chiffres et les mots, les dates et les noms, les phrases et les pièges. Et malgré les menaces du maître, sous les huées des enfants prodiges, avec des cris de toutes les colères, sur le tableau noir du malheur, il dessine le visage du bonheur. Il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. Quelle est cette langueur qui pénètre mon cœur au bruit doux de la pluie, par terre et sur les toits, pour un cœur qui s'ennuie au le chant de la pluie. Il pleure sans raison, dans ce cœur qui s'enquiert. Quoi, nulle trahison, c'est deuil et sans raison. C'est bien la pire peine de ne savoir pourquoi, sans amour et sans haine, mon cœur a tant de peine. Les dormeurs du Val, Arthur Rimbaud. C'est un trou de verdure au champ d'une rivière, accrochant follement aux herbes des aillons, d'argent, où le soleil de la montagne fière, lui, c'est un petit Val qui mousse des rayons. Un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans les frais cressons bleus, dort, il a entendu dans l'herbe, sous la noue, pâle d'un sol hiver où la lumière pleut. Les pieds dans les glaïeuls, il dort, souriant comme sourirait une femme malade, il fait un somme. Nature berce-les chaudement, il a froid.
Les parfums ne font pas frissonner sa narine. Il dort dans le soleil, la main sur la poitrine. Tranquille, il a des trous rouges au côté droit. L'étranger, Baudelaire. Qui aime tous les miens? Homme énigmatique dit. Ton père, ta mère, ta sœur ou ton frère? Je n'ai ni père, ni mère, ni sœur, ni frère. Tes amis? Vous vous servez là d'une parole dont le son me reste jusqu'à césure inconnu. Ta patrie? J'ignore sous quelle latitude elle est située. La beauté? Je l'aimerais volontiers, douce et immortelle. L'or? Je l'ai, comme vous êtes Dieu. Et qu'aimes-tu donc, extraordinaire étrangère? J'aime les nuages qui passent, là-bas, là-bas, les merveilleux nuages. La mort de loup d'Alfred de Vigny. J'ai reposé mon front sur mon fusil sans poudre, me prenant la pensée, et n'a pu me résoudre à poursuivre sa louve et ses fils qui, tous trois, avaient voulu l'attendre, et, comme je le crois, sans ces deux louveteux, la belle et sombre veuve ne l'eût pas laissé seule subir la grande épreuve. Mais son devoir était de les sauver, afin de pouvoir leur apprendre à bien souffrir la faim, à ne jamais entrer dans le pacte des villes que l'homme a fait avec les animaux serviles qui chassent devant lui pour avoir les couchers, les premiers possesseurs du bois et du rocher. Et là, j'ai pensé, malgré ce grand nombre d'hommes que j'ai honte de nous, débiles que nous sommes, comment on doit quitter la vie et tous ces mots, c'est vous qui le savez, sublimes animaux. À voir ce que l'on fut sur terre et ce qu'on laisse. C'est le silence grand, tout le reste est faiblesse. Ah, je t'ai bien compris, sauvage voyageur, et ton dernier regard m'est allé jusqu'au cœur. Il disait, si tu peux, fais que ton âme m'arrive. À force de rester studieuse et pensive, jusqu'à ce haut degré de stoïque fierté, où, naissant dans les bois, j'ai tout d'abord monté. Gémis, pleurais, priais, et également lâche. Fais énergiquement ta longue et lourde tâche, dans la voie où le sort a voulu t'appeler. Puis, après, comme moi, souffre et meurt sans pleurer. Heureux qui, comme Ulysse, a fait un beau voyage, ou comme celui-là qui conduit la toison, et puis est retourné plein d'usage et raison, vivre entre ses parents le reste de son âge. Quand reverrai-je, et là, de mon petit village, fumer la cheminée, et en quelle saison reverrai-je les clos de ma pauvre maison, qui met en Provence et beaucoup d'avantages. Plus me plaît le séjour qu'ont bâti mes yeux, que de palais romains les fronts d'ocieux. Plus que le marbre dur me plaît l'ardoise fine, plus mon loir gaulois que la Tibre latine, plus mon petit liré que le mont palatine, et plus que l'air marin la douce Rangemine. Les ponts Mirabeau de Guillaume Apollinaire. Sur les ponts Mirabeau coule la Seine, et nos amours, faut-il qu'on m'en souvienne. La joie venait toujours après la peine. Vient la nuit, sans l'air, les jours s'en vont, j'ai des mers. Les mains dans les mains, restons face à face, tandis que sur les ponts de nos bras passent. Des éternels regards, l'onde s'y lasse. Vient la nuit, sans l'air, les jours s'en vont, j'ai des mers. L'amour s'en va comme cette eau courante, l'amour s'en va comme la vie est lente, et comme l'espérance est violente. Vient la nuit, sonne l'heure, des jours s'en vont, j'ai des mers. Passent les jours et passent les semaines, ni temps passé, ni les amours reviennent. Sur le pont Mirabeau coule la Seine, vient la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, j'ai des mers. Il faut être toujours ivre, tout est là, c'est l'unique question, pour ne pas sentir l'horrible fardeau du temps qui brise vos épaules et vous pêche vers la terre. Il faut vous enivrer sans trêve. Mais de quoi? De vin, de poésie ou de vertu à votre guise, mais enivrez-vous.
Et si quelquefois, sur les marches d'un palais, sur l'herbe verte d'un fossé, vous vous réveillez, l'ivresse déjà diminuée ou disparue, demandez au vent, à la vague, à l'étoile, à l'ocieux, à l'horloge, à tout ce qui fuit, à tout ce qui gémit, à tout ce qui roule, à tout ce qui chante, à tout ce qui parle, demandez quelle heure il est. Et le vent, la vague, l'étoile, l'ocieux, l'horloge vous répondront. Il est l'heure de s'enivrer pour ne pas être les esclaves martyrisés du temps. Enivrez-vous, enivrez-vous sans cesse de vin, de poésie, de vertu à votre guise. Quand vous serez bien vieille. Quand vous serez bien vieille, au soir, à la chandelle, assise près du feu, dévidant et filant, dire et chantant mes vers en vous émerveillant. Ronsard me célébrait du temps que j'étais belle. Lors vous n'aurez servant oyant telle nouvelle, déjà sous le labeur à demi sommeillant, qui, au bruit de Ronsard, n'essaye réveillant, bénissant votre nom de louanges immortelles. Je serai sous la terre, et, fantôme sans eau, par les ombres myrteux je prendrai mon repos. Vous serez au foyer un vieil accroupi, regrettant mon amour et votre fier dédain. Vivez si m'en croyez, n'entendez à demain, cueillez dès aujourd'hui les roses de la vie. Alphonse de Lamartine, Les Lacs. Ainsi toujours, poussés vers de nouveaux rivages, dans la nuit éternelle, emporter sa retour. Ne pourrons-nous jamais sur l'océan des âges jeter l'ancre un seul jour? Au lac, l'année à peine a fini sa carrière, et près des flots chéris qu'elle devait revoir. Regarde, je viens seul m'asseoir sur cette pierre où tu la vis s'asseoir. Tu mugissais ainsi sur ces roches profondes, ainsi tu te brisais sur les flancs déchirés, ainsi le vent jetait l'écume de tes ondes sur ses pieds adorés. Un soir, t'en souviens-t-il, nous voguions en silence, on entendait au loin, sur l'onde et sur les cieux, que le bruit des rameurs qui frappent en cadence des flots harmonieux. Tout à coup des accents inconnus à la terre, du rivage charme frappèrent les échos. Le flot fut attentif, et la voix qui m'est chère laissa tomber ces mots. Ô temps, suspendez ton vol, et vous, heureux propices, suspendez votre cours. Laissez-nous savoir les rapides délices des plus beaux de nos jours. Assez de malheureux ici-bas vous implorent, coulez, coulez pour eux, prenez avec leurs joues le soin qui les dévore, oubliez les heureux, mais je demande en vain quelques moments encore. Le temps m'échappe fuit, j'ai dit à cette nuit, sois plus lente, et l'aurore va dissiper la nuit. Aimons donc, de l'air fugitif, hâtons-nous, jouissons, l'homme n'a point de port, le temps n'a point de rive, il coule et nous passons. Temps jaloux et petit que ces moments d'ivresse, où l'amour à long flot nous verse le bonheur, s'envole loin de nous de la même vitesse que les jours du malheur. Et quoi, ne pourrons-nous fixer au moins la trace, quoi, passer pour jamais, quoi, tout entier perdu, ce temps qui les donna, ce temps qui les efface, ne nous rendra plus. Les sanglots longs des violons de l'automne blessent mon cœur de langueur monotone. Tout suffocant et blême, quand sonne l'heure, je me souviens des jours anciens et je pleure. Et je m'en vais au vent mauvais qui m'emporte de là, pareil à la feuille morte. Le ciel est par-dessous les toits, si bleu, si calme. Un arbre par-dessous les toits berce sa palme. La cloche, dans le ciel qu'on voit, doucement tinte, un oiseau sur l'arbre qu'on voit chante sa plainte. Mon Dieu, la vie est là, simple et tranquille. Cette paisible rumeur-là vient de la ville. Qu'as-tu fait, ô toi que voilà, pleurant sans cesse? Dis, qu'as-tu fait, toi que voilà, de ta jeunesse? Elle est comme il est gauche et belle. Lui naguère si beau qu'il est comique et laid. L'un agace son bec avec une brûle-gueule, l'autre mime en bottant l'enfer qui volait. Le poète est semblable au prince dénoué, qui en la tempête est série de l'archer, exilé sur le sol au milieu des ouées, ses ailes de géant l'empêchant de marcher.
La nature est un temple où des vivants piliers laissent parfois sortir des confuses paroles. L'homme y passe à travers des forêts de symboles qu'il observe avec des regards familiers. Comme des langues échos qui de loin se confondent dans une ténébreuse et profonde unité, vaste comme la nuit et comme la clarté, les parfums, les couleurs et les sens s'y répondent. Il est des parfums frais comme des chairs d'enfants, doux comme les bois, verts comme les prairies, et d'autres corrompus, riches et triomphants, ayant l'expansion des choses infinies, comme l'ambre, les muscs, les benjoins et l'encens, qui chantent les transports de l'esprit et des sons. Les enfants qui s'aiment s'embrassent debout, contre les portes de la nuit, et les passants qui passent les désignent du doigt. Mais les enfants qui s'aiment ne sont là pour personne. Et c'est seulement leur ombre qui tremble dans la nuit, excitant la rage des passants, leur rage, leur mépris, leur rire, leur envie. Les enfants qui s'aiment ne sont là pour personne. Ils sont ailleurs bien plus haut que le jour, bien plus loin que la nuit, dans l'éblouissante clarté de leur premier amour. Ils sont ailleurs bien loin que la nuit, bien plus haut que le jour, dans l'éblouissante clarté de leur premier amour.